Pada tanggal 20 September 2021, tim gabungan Posmat TNI Angkatan Laut Sungai Liat dan Satpol Lairut melaksanakan tugas kemanusiaan dalam pencarian korban ABK yang tenggelam di perairan laut Pos Keamanan Jelitik yang berinisial SM. Dalam pencarian tersebut terdiri dari personel Posmat TNI Angkatan Laut Ditpol Lairut Polda Bangka Belitung, wilayah Sungai Liat, tim SARS, Basarnas, Laskar Sekaben, dan unsur lainnya. Baik, ini adalah kepergian daripada tim dari Ditpol Air Polda Bangka Belitung menggunakan speed, dan di sebelahnya juga sudah ada tim patroli lain yang siap berangkat dari Posmat AL Sungai Liat. Nah, bahwa petugas ini akan melakukan misi kemanusiaan di dalam pencarian korban diduga tenggelam pada malam hari tadi dari atas perahu nelayan. Dan sudah dilaporkan, dan hari ini dilakukan proses pencarian korban untuk menemukan korban yang hilang tersebut. Ini berada titik tenggelamnya korban diduga berada di 11-12 mil dari pos Ditpol Air Polda Babel atau Posmat TNI AL Sungai Liat. Pencarian dilaksanakan pada pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat. Tim gabungan menggunakan 2 unit speedboat dari petugas Polairut Polda Bangka Belitung dan 1 speedboat dari Posmat TNI Angkatan Laut. Petugas keamanan Jelitik Sungai Liat menghimbau kepada warga pesisir atau perahu nelayan yang menemukan tanda-tanda korban ABK tenggelam agar segera melaporkan ke pos petugas Jelitik atau keamanan setempat. Saya JJ Cantika dari Sungai Liat BNTV Nasional, Kepulauan Bangka Belitung.